Kardom. To, pini kadokave Riso Kimi Production along lam arjan nangkelangdunver lapen Karbi solangdo arat aphan an sitame 2025 aningkan kimi akardom nangpajir-iklo. Kardom. Jirpi, jirpo, donrap lapen aklim angphar do-an aphan sitame phumen phulok achethe pading nang pu pen Arnam angno hirjume nanghangpilo. Lapen isi neli thanpon nangji alamthe abang lapu helo. Kecho kejun ning cheparong amen pen ke chebhong-i nangne, chingche-i nangne, chetheng-i nangne, chechok-i nangne. Lapen gari motor le vek atum pusitame kachere mek pen kevek ponji aphansi nelitum ahin pen nangchoningri dunlo. Neli ahin pen sitame kadokave aphanta labangso aningkan pen ke kaike ning arong kedo longverji, boi pharan kavedetji lapen ke kemang ason do-an ta kechun-etji aphansi Arnam along hirjume hangthulo. Labangso along neli sitame ning thirjir pen ningkan kimi ahirjume nangpajir-iklo. Lasi puthot ningkan 2025 aningkan kimi akardom nanglitum aphan nangpajirthulo, kardom. Kardom.